matam ama bisnopia Manipur singna mitegi moksa degi sagonaraga lakpa sanabi inhatpu makhoi gini hairekiba kota fawa case torkiba mikup aduda ai kayam thamoi choki asuki matik songki aina khanki karigino mitopi lon sanabibu mitengna adu yamna pamoliba mududagi Manipur haiba ming asi hongdokpana farani khankrabani ekogi inakulaba lon sanabi marang kaina leiraga karisu leizatbugum ekogi lambu mitopi ming karigi thongadoribano Manipur haidana sum kauraga leibase karino ama wakhalda khalali ekhoisibu mikha polibra minhai dongna hingbibara kana gumba amakakna wari lirami mapalamgi mina ekhogi lam kariming kaubage hanakada Manipur kawi haibada kaiba ama poi khumgudabali isada humang kange taseng haribada isana ekhoise lol mapung phadabira khanjari mapangi minasu ekhoise wakal amada khankidani miramgi ming Hongdoklaga Manipur Kari Mingtholaga Khwaidagi Chunagadage lebak miyamsu amukta khanabiu aina khanjabada phurup amakatangbu mafam amakatangbu represent tokdaba mahut sindaba kalupuna mahut sinba mafam kudimak mahut sinba kudimak nasu yanaraba puyadasu yaroga lejaraba haradagi risa kudimak nasu onaraga laklaba geographical structure amadi historical structure ga sagonaraga laklaba ning Imaleipak Mingthol nungsina Imaleipak khaina kokjaba amadi ogana khwaidagi sunaba ming oigani khanjai leibak miyamda hangatsabani suggestion masimak na sumi haijabadi nate Manipur haiba lam asi 91% di singna konbanina Imaleipak haibada kaisu kaidabra khanjai Imaleipak ta leiba mibu simi kawi Imaleipak ta nangariba lonbuna simi lol khanagani maitegi horokhamsi kabu singdagi horokani uyadasu yaroga leirabani maitena singmini haibada karisu laloi akaiba amat leiroi tangkhon singna mokhoisi singmini haijai thaudok singnasu singmini mokhoi masana haijai asumna Imaleipak lariba phurup khodimakna maitai singmi kom singmi rongmei singmi anan singmi darok singmi ma singmi gangti singmi bongmai singmi koilok singmi langkang singmi rante singmi haijaraba matamduda mikup adu maktuda autonomically masa matomta idea of singmi sungsoi soidana lagani idea of singmina phu masingi marakta nungsinabagi lising amakak lipun amakak sagatpa ngamgani thajai masina America gumna Switzerland gumna phurup masen nuksana hingba ngamgani thajai phurup khudimangna kabliba awa anagi miracle tariba punamak phakigani khanjai ekhoi masen lingden manarabada malemgi subapwani hariba America phauba mukna bangamgani ekhoi culture lonbu mirai laklaba mikup adudani ekhoina lekha tariba minai oribasi ekhoi khudimakna ekhoigi nakulaba culture lonbu mirai gumsi Imaleipak idamdam Imaleipak na yaifari